Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord Most High. Everybody sing, glory to his name. Glory to the name of the Lord. Glory, glory to the name of the Lord. Oh, yeah, glory to the name of the Lord Most High. We give you glory, Lord. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord Most High. One more time. Glory to your name. Glory to the name of the Lord. Yes, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord Most High. Oh, yes. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Yeah. Glory to the name of the Lord Most High. Sing it again. Name of the Lord is the name of the Lord is a strong tower. Yes, Lord. The righteous run into. Oh, and they are saved. We are saved. We are saved, Lord. The name of the Lord is a strong tower. Oh, the righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is, the name of the Lord is a strong tower. Hallelujah. The righteous run into, oh, and they are saved. We are saved. We are saved, Lord. The name of the Lord is, hallelujah, a strong tower. Oh, the righteous run into it, and they are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Yes, Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Glory, glory. Blessed be the name of the Lord Most High. Glory to his name. Oh, yes. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord Most High. Yeah. Glory to the name of the Lord. Glory, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord Most High. Name of the Lord is, oh, the name of the Lord is a strong tower. Yes, yes, Lord. The righteous run into, and they are saved. We are saved, we are saved. The name of the Lord is, hallelujah, a strong tower. The righteous run into, oh, and they are saved. Hallelujah. Woo, hallelujah. Au sega ni raici keda ni da malaude vua na Kalou. Praise the Lord. Keda da lako mai, keda kauta mai na noda vakavinavinaka. Praise the Lord. Hallelujah. Na Same wase 96, tikina e 8. Dou ia vei Jiova na vakarokoroko, sa kilikili kei na yacana. Dou kauta mai na madrali ka curu ki na nona lomanibai. Dou lotu vei Jiova ena nona vale tabu. Oh, hallelujah. Sa savasava, dou rere e matana na vuravura kece ga. Praise the Lord. Eda na mai vakavinavinakataki koya. Eda na mai marautaki koya. Koya na noda ivurevure ena siga edaidai. Ni na lako tiko na taletale sere. Hallelujah. Iko lako mai ke baleta ga na Kalou. Hallelujah. He has done so much for us. Hallelujah. Ni o qaravi koya, qaravi koya. Undivided attention. He needs your undivided attention. Hallelujah. Laga tiko dua na italitali sere. Hallelujah. Qaravi koya. Hallelujah. Marautaki koya. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Io. Jisu noqu Kalou. Io, Turaga Jisu. Sa i kemuni au gadreva. E veigauna kece ga. Mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu, nomuni Yalo Tabu. Vakasinaiti au, vakasinaiti au. O, me kaukauwa ka qaqa. E veisiga kece ga. Vakadua tale, nomuni Yalo Tabu, nomuni Yalo Tabu. Woo! Hallelujah. Vakasinaiti au. Me keimami kaukauwa na Kalou. Me kaukauwa ka qaqa. E veisiga kece ga. Sa rauti au, sa rauti au, nomuni loloma. Woo! Hallelujah. E sega na ka e uasivia. Se cava, se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti keimami na Kalou, ia nomuni loloma. Nomuni Yalo Tabu, nomuni Yalo Tabu, nomuni Yalo Tabu. O, vakasinaiti au. O, me kaukauwa ka qaqa. E veisiga kece ga. Sa rauti au, Se cava, se cava. Se cava na veidraki ni bula. Io, au sa rauti keimami na Kalou, sa rauti au na puni loloma. Hallelujah. Woo, hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Hallelujah. Sa rauti keda vakavinaka na nona loloma. Hallelujah. Hallelujah. Na nona loloma ya Turaga kei na marama. Se vakacava tu na dredre o lako curuma. Ni o vakasamataka na nona loloma. Hallelujah. E lolovira kece ga na veiulunivanua na nona loloma. Yes, Lord. Woo, vinaka vakalevu Turaga. Se vakacava na dredre o lako curuma, na nona loloma ena uqeti iko mo rokovi koya, mo laveti koya ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Jesus. Hallelujah. Na nona loloma sa rauti keda vakavinaka edaidai. Au via bolei iko edaidai. Se cava na dredre oqori, na Kalou, na nona loloma sa rauti keda edaidai. Hallelujah. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinakataki kemuni ni sa dodonu ga mo ni vakavinavinakataki. Keimami rokovi kemuni ni sa dodonu ga mo ni rokovi. Keimami vakalagilagi kemuni ni sa dodonu ga mo ni vakalagilagi. Ni o kemuni Turaga, kemuni na neimami uluvatu. Kemuni na Kalou ni veikalou kece ga. Kemuni na Turaga ni veituraga kece ga. Sega ni dua e liu vei kemuni. Sa sega tale ga ni dua me muri vei kemuni. Kemuni sa i kemuni ga. Turaga edaidai na Kalou, keimami vakavinavinakataki kemuni. Keimami curu mai na nomuni vale na Kalou, keimami vakabauta ni ko ni sa tiko eke na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na dina ni nomuni vosa, rua se tolu cavuta na yacamuni. O kemuni o ni sa tiko na kena maliwa. Keimami vakatusa edaidai ni o kemuni o ni sa tiko vata kei keimami edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni serau. Vinaka vakalevu na nomuni lagilagi Jiova edaidai. Turaga, keimami vakavinavinakataka vei kemuni ni soqoni oqo sa vakadonui. Aleluya. Sa okei-taki mai vei kemuni na soqoni oqo. Ke ko ni sa okei-taka, o kemuni o ni sa tiko tale ga eke. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami lako mai ke na Kalou me keimami laveti kemuni ga. Sega oi keimami, keimami lolovira. Kemuni mo ni na cecere ga na neimami Kalou. Turaga, keimami sa vakatusai keimami vei kemuni. Taumada keimami vakatusa ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami dau lako sese na nomuni serau. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni mate mai na delana mai Kalivari me bokoci kina neimami ivalavala ca. Daidai na Kalou, keimami sa biuta vei kemuni na soqoni oqo. Oqo na nomuni soqoni. Keimami sa gadrevi kemuni mo ni vakaveitaliataka na Kalou. Mo ni vakayacora ga na ka o ni via vakayacora na Kalou edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na luvemuni era tiko na loma ni vale. So ra lako curuma na dredre. So ra sotava, Turaga, na nuiqawaqawa ni bula. Vei ira sarasara mai edaidai, ra sotava tiko na bogi leca ni bula. Edaidai na Kalou, keimami vakavinavinaka ni keimami sa tiko donu vei kemuni. Vinaka vakalevu lomalagi ni na talevi keimami edaidai. Vinaka vakalevu lomalagi ni na veisotavi vei keimami. Keimami sa tataunaka vei kemuni na soqoni oqo. Mai na kena tekivu kei na kena cava, me na yaco ga kina na lomamuni. Vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Me rokovi, me lagiti, me vosa vinakataki na yacamuni. Jisu, neimami Turaga vinaka, neimami iVakabula dina duadua ga. Aleluya, aleluya. Na laga tiko dua na italetale ni sere. Aleluya. Kauta cake tiko mai na veleti ni soli. Kauta cake sara mai na nomu soli edaidai. Mai vakacabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Aleluya. Kauta cake sara tiko mai na nomu soli ka. Ena oti ya na qai masu tiko Brother Jack. Aleluya. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Aleluya. That's where I belong. In your presence, words are not enough. In your presence, Lord, in your presence, fullness of joy. Hallelujah. There's fullness of joy. In your presence, Lord, in your presence. Words cannot deny. Words cannot deny. To express to you, Lord, to express to you what is in my heart. In your presence, Lord, in your presence. Woo! Hallelujah. That's where I belong. In your presence, Lord, in your presence, Lord, in your presence. Words are not enough. Yes, in your presence, there's fullness of joy. There's fullness of joy. Woo! Hallelujah. In your presence, words cannot deny to express to you, Lord, to express to you. Woo! Hallelujah. What is in my heart. In your presence, Lord, in your presence. Hallelujah. Oh, that's where I belong. That's where I belong, Lord, in your presence. Words are not enough. Hallelujah. Words are not enough. Yes, Lord, in your presence. Woo! Glory. There's fullness of joy. Yes, Lord, in your presence. Words cannot deny. Words cannot deny. Yes, Lord, to express to you, Lord, to express to you what is in my heart. Hallelujah. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah. Blessed be your holy name. Yes. You, the I am that I am and was and is to come. You're the everlasting God. The God that never changes. You are the same yesterday, today, and forever. You God of Abraham, Isaac, and Jacob. Yes, Lord God, you are worthy to be praised, worthy to be exalted, worthy to bow down and worship, Lord God. There's nothing that can compare with you. We thank you for your love and your mercy. We thank you, Lord, for this hour. We thank you for your presence. Hallelujah. Nothing can express, Lord God, your goodness and your love. Thank you so much, Lord God, for your presence. We bring this time before you, Lord God. We just want to thank you for being restoration and total healing over Sister Anna, who is here with us today. All the glory goes to you and the honor, Father. We thank you, Lord God, for the faith. As we prayed by faith, you moved, Lord God, and healed her. Thank you so much, Lord God. We thank you, Lord, for your people that are standing before you, bringing a portion of what you have given them, Lord God. We ask, Lord God, for the multiplication of the seed in this hour. They're sowing for the preaching of the gospel of Jesus Christ, the extension of your kingdom, Lord God. That the blessing will overrun them, Lord God, in this hour. That they will not be able to contain it, Father. That you bless their families, Lord God. This is the way that we can secure our jobs that we have, Lord God, by tithing to the gospel of Jesus Christ. And we thank you, Father, for this opportunity that you've given us. We ask that you continue to bless your people. Those that are watching by Ustream from other parts of the world, oh God. And the members of our members that are working, we ask that you will bless them also, Father. Meet every need, oh God. Because our hope is in you. Our trust is in you, Lord God. Without you, we are nothing. Without you, we can do nothing, Lord. We must trust in you. We must trust the process that you take us through, sometimes difficulties, oh God. Trusting in you that you will bring us out in a better place, oh God. We thank you, Father. We pray for your servant who will bring forth your word today, that go forth with accuracy and power, Lord God, and a revelation of your word, transforming and touching the lives that they are watching by your stream, oh God, for your glory, that souls will be won for your kingdom here through New Hope, oh God. We thank you, Father. Bless all the ministries that we have. Bless all its leaders, oh God. Bless the advisory board members. Many have not come so long now, Lord God. We ask that you will bless them wherever they are. Whatever difficulties they're going through, that you'll meet them. Hallelujah. There's nothing too hard for you, nothing too hard to do, Lord God. We thank you, Father. Bless every seed that is given, and bless the sower and the seed, Lord God. And we bless you who gives us the seed. And we give you praise and honor and glory. In Jesus' wonderful and mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Dua tiko na taletale ni sere ena yakavi vinaka ni siga nikua, kauta sara tiko mai na nomu soli. Hallelujah. Ni o sa soli oti ga, lululu sara. Wavoki mada ga, vakavinavinaka. Praise the Lord. Vakabula vei ira na wekada ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Yo, hallelujah. Ko Jisu, o, ko Jisu ena lesu tale mai me mai kauti ira ga. Ko ira era sasava ena dra ni Lami, e tawa, e tawa cala. Ko Jisu, o, ko Jisu ena lesu tale mai me mai kauti ira ga. Glory, glory. Era sasava ena dra ni Lami, e tawa, e tawa cala. Bau mai, bau mai me daru salavata tu, me daru liliga kei Jisu. Glory. Me da yabe vata tu ki na koro totoka, totoka koya. Bau mai, bau mai me daru salavata tu, me daru liliga kei Jisu. Glory, glory. Me da yabe vata tu ki na koro totoka, totoka koya. Lomaocaoca, lomaocaoca, tagi kei na vutugu. Kauta mai e Jisu. Glory. Ko na qai vakacegu na nomu leqa mo kauta ga, mo kauta vei Jisu. Lomaocaoca, lomaocaoca, tagi kei na vutugu. Kauta mai e Jisu. Ko na qai vakacegu na nomu leqa mo kauta vei Jisu. O, lomalagi, lomalagi era sere na agilosi, era vakamudu, era vakamudu, era sere, sere vua, vua na Kalou. Lomalagi, lomalagi era sere na agilosi, era vakamudu, era vakamudu, era sere, sere vua, vua na Kalou. Ko Jisu, ko Jisu ena lesu tale mai. Glory! Mai kauti ira ga. Io, ko ira era sasavai ena dra ni Lami, e tawa, e tawa cala. Ko Jisu, ko Jisu ena lesu. Me mai kadira ga ko ira era sasa. Glory, glory. Ena dra ni Lami e tawa, e tawa cala. Bau mai, bau mai, bau mai me daru salavata tu. Veitauri liga kei Jisu. Glory. Eda yabe vata tu ki na koro totoka, totoka koya. Bau mai, bau mai me daru salavata tu. Glory. Tauri liga kei Jisu. Hallelujah. Eda yabe vata tu ki na koro totoka, totoka koya. Lomalagi, lomalagi era sere na agilo. Era vakamuduo, era vakamuduo. Era sere, sere vua, vua na Kalou. Lomalagi, lomalagi era sere na agilosi. Era vakamuduo, era vakamuduo. Era sere, sere vua, vua na Kalou. Hallelujah. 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 Koya na lesu dina mai o koya. Praise the Lord. Toro tale tiko na mada me dabe. Hallelujah. Praise the Lord. Au na vakabauta tiko ni da sa nanamaki tiko. Kila na koro ya sa sega tale kina na tauvimate. Sa sega tale kina na oca. Praise the Lord. Sa sega tale kina na cakacaka cumu aqara eda cakava. Sa sega tale ga kina, turaga kei na marama, na nuiqawaqawa. Praise the Lord. Na vanua ya sa vanua ga ni vakavinavinaka. Praise the Lord. Koya na vanua ya eda nanamaki kina. Meda kakua ni calata. Hallelujah. Meda mai veitauri liga. Meda mai toso vata. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga. Se bera ga niu veikidavaki ena siga vinaka nikua, au qeti tiko na Kalou meu vakayaloqaqataki keda mada ga ena Apakuki wase 3, tikina 17 kei na 18. Praise the Lord. Au kila ni da lako curuma e levu na veika dredre. So eda wasea, so eda sega ni wasea. E tukuna tu na vosa ni Kalou, e dina ga ni sa sega ni tu na vuadra na veilolo, ka sega ni vua na veivaini. E dina ga ni sa yali na vua ni olive, ke sega ni tubu na kakana ena iteitei. E dina ga ni sa mate kece ga na sipi, ka sa lala tu na ba ni bulumakau. Ia kau na rekitaki Jiova ga, kau na marautaka na Kalou, o koya na noqu iVakabula. Sa vu ni noqu kaukauwa ko Jiova, sa vakayacora meu yava totolo me vaka na dia, ka taqomaki au voli ena veiulunivanua. Dredre cava o lako curuma tiko na siga nikua, tukuna tiko na tamata ni Kalou oqo o Apakuki. Kevaka mada ga sa sega ni vua na vu ni lolo. Hallelujah. Ke sa lala na bai ni bulumakau. Hallelujah. Tukuna o koya, au na marautaka tiko ga na Kalou. Hallelujah. Marautaka tiko ga na Kalou, o koya na noqu iVakabula. Edaidai, vei keda na siga edaidai, au via vakananumi keda edaidai. Na lako curuma, na veidredre o lako curuma, e vakatara na Kalou mo golevi koya tiko ga kina edaidai. Mo vakararavi ga vei koya. Koya na noda inuinui bulabula, koya na noda ivakavakacegu ena gauna ni dredre. Hallelujah. Me vakalougatataki keda kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Se bera ga ni da na vakayagataka na tepeli tabu ena siga nikua, na sakaramede tabu ena siga edaidai, da na veikidavaki taumada tiko vei keda na siga edaidai. Praise the Lord. Taumada da kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Vakasausautaka mada ga ko sa tiko vata kei keda. Hallelujah. Ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Ena vuku ni talatala qase, vaka kina vei iratou na matabose. Au kidavaki keda kece na lewe ni soqosoqo lotu oqo, na New Hope Worldwide Assemblies of God in Newark. Praise the Lord. Kemuni ni rairai vinaka, kemuni ni bulabula vinaka. Praise the Lord. Ni serau. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena siga edaidai. Ni da digitaka tiko meda mai tiko ena vale ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Sega tale ni guilecavi ira na sarasara tiko mai edaidai. Kemuni na wekai keimami ni vakarorogo tiko mai ena vuku ni talatala qase, talatala Inoke Balai na Uluvatu, vaka kina vei ira na matabose, vei ira na lewe ni soqosoqo lotu, nomuni soqosoqo lotu e New Hope Worldwide. Au sa gusui keimami tiko na kidavaki kemuni ena vale ni Kalou ena siga edaidai. Kidavaki tiko kemudou na tiko mai Jamani ena siga nikua, kemudou tale ga na tiko mai Igiladi, vaka kina vei kemudou na tiko mai Varanise, mai Saudi Arabia, New Zealand, Australia, mai Viti. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai vale. Aleluya. Kemuni na lewe ni soqosoqo lotu, o ni dadavo toka beka se ni kana toka beka mai vale, ni sa kidavaki tale ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena siga edaidai. Aleluya. Sega tale ni guilecava meu kidavaki iratou na matasere, Brother Simi. Aleluya. Vaka kina vei iratou na matasere. Vakasausauataki iratou mada ga. Aleluya. Vinaka vakalevu na yalodina. Vinaka vakalevu na kena colata tiko na vua. Aleluya. Ni cakacaka ni Kalou edaidai. Aleluya. Sega ni guilecava meu kidavaki talatala vakaqase, vaka kina vei Radini, vaka kina vei iratou na gone. Dou sa kidavaki tale ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena siga nikua. Sega ni guilecava meu kidavaki Sister Ana. Praise the Lord. Aleluya. Marautaka mada ga na Kalou ena siga edaidai. Kalou qo, he is for real. Kalou cakacaka mana na Kalou qo. Aleluya. Eda raica ni da dau tukuna tiko, sega ni vakavotukanataki vakataka qo, meda sa raica. So vei keda lako tale tiko na raica. Keda da sa vakabauta, na gauna sara mada ga sa down tu kina, eda qai vakabauta tiko ni o koya na duri tale. Noda vakabauta qo sa basika edaidai. Praise the Lord. Sa curu tale mai o Sister Ana ki na vanua ga dau marautaka o koya me mai veiqaravi kina. Sister Ana, kemudou sa mistake kemuni ena siga Vakaraubuka. Praise the Lord. Ia au vakabauta edaidai sa da mai raica tiko na Kalou e maroroi kemuni tu mai, ni kila ni tu na kemuni yaga. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga nikua keimami sa kidavaki kemuni tale, nomuni valenilotu ga, nomuni matavuvale. Ena siga nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu, ka keimami laveta tiko ga na Kalou ena veika sa vakayacora o koya ena nomuni bula. Au na sureti kemuni mada ga me dua mada ga nomuni tukuni yalo, cava ga ni via mai tukuna, ni mai laveta na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Au vakavinavinaka vua na Kalou na siga levu nikua, nona vakabulai au. Au sa tu sara ga na bati ni bulubulu. Laveti au mai o koya, mai vakabulai au. Au raica na nona loloma sa rui uasivi. Au duri rawa tiko nikua meu mai vosa, vakacaucautaki koya, laveti koya, rokovi koya. Dua nona veivakabulai noqu bula. Vakavinavinaka vua na Kalou na bogi na siga levu vinaka nikua, nona loloma, nona lomani au tu. Tuberi au cake, vakabulai au. Mo mai duri rawa na bogi nikua, na siga levu nikua. Au rokova, au laveta na Kalou ena siga levu vinaka nikua. Sausautaka mada ga na Kalou ena siga edaidai. Laveti tiko ga, vakarokorokotaki na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Lako tiko vei keda na italetale sere, sa da na qarava yani noda veiqaravi ena siga nikua ena gunu waini, na vakayakavi ni Turaga. Praise the Lord. Vakarautaka na yalomu vua na Kalou ena siga edaidai. Au na taura, au na taura na kawavelata. Hallelujah. O, au na bera na iyau kece ga. Keimami doka, haleluya. Au doka ga na kawavelata. O, ni a duri e vuku ga. Ki na kawavelata e. O, ki na kawavelata. O, au na dina ka de. Kena leqa au vosota ga. Haleluya. Ia niu sa na kacivi me lako vua. Tiko kaya, tiko kaya ka marau tu ga. O, au na taura, au na taura na ka. Keimami dokai kemuni na Kalou. Doka ga na kauveilatai. O ni yaduri e vuku ga. Hallelujah. Amen. E Vola Tabu e kaya vei keda meda dui dikevi keda vakayadudua ga, e bera ni da dodoliga ka vakaitavi ena tepeli ni Turaga. Ena ka meda na vakayacora, we need to do that. We need to examine our life. We need to look at our lives. And we need to confess our sins to the Lord. Baleta there were consequences when they do not examine or confess their sins. So vei ira na era ena soqosoqo lewe ni lotu taumada mai Korinica, era mate dole, ka so vei ira era tauvimate. Baleta ni ra vakaitavi ena tepeli ni Turaga, me vaka sara ga oqo, ka ra beca, ka ra sega ni ra doka. Amen. Amen. Sa soli dua na gauna oqo, mo vakatusai iko mada ga vua na Turaga. Hallelujah. We will give you moment in time where you can confess all your sins to the Lord, because the Bible tells us that He is faithful and just to forgive us of all our unrighteousness if we confess to Him. And the forgiveness, hallelujah, the cleansing, it is done through the blood of Jesus. Amen. Take this moment in time. Just say a word of confession to the Lord, asking for His forgiveness before we will commit the Lord's table, the communion to the Lord. Father, we want to thank you for today. We are so thankful for the breath of life that you have given to us. We are so thankful to you, Father, that we are in the house of the Lord and we are in your presence. We declare right now, it is through the blood of Jesus and it is through you, Jesus, that we come boldly into your presence today. Father, we confess all of our weaknesses. We confess all of our shortcomings. Father, we confess all of our sins to you, Father. And I pray in Jesus' mighty name, your word declares that if we confess our sin, you are faithful and just to forgive us of all our unrighteousness and cleanse us through the blood of Jesus. Father, I'm asking through the blood of Jesus that you cleanse us, that you purify us today, oh God, before we partake of the communion table today. Father, we commit everything to you, Father, that through this communion, oh God, we will remember you. We will remember what you did for us at Calvary 2,000 years ago. We believe that you, Jesus, you are our Lord, you are our Savior, you are the way, the truth, and the life. You came that we may have life and have life to the full. We declare right now, we declare that if any man is in Christ, he is or she is born again. Hallelujah. All things are passed away. Behold, all things are become new. That is who we are in Christ Jesus. We have been raised and we are seated with you in heavenly places, and Christ in us, the hope of glory. We thank you, Father, for the sacrifice that was done at Calvary for all of us that are here. And those that have not served you, Father, we commit their lives to you, O God, that through this live stream they will commit and give their lives to you. Father, we thank you today, and in Jesus' wonderful name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Na wilika ga vei keda dua na noda tikina. I will read to us a portion of scripture from Hebrews chapter 10. Iperiu na kena wase 10, reading from verse 4 until verse 7. Verse 4 to verse 7. This is what the word of God says. For it is not possible for the blood of bulls and goats to take away sins. Ya na ka a dau vakayacori tu mai liu. Na kena vakamatei na bulumakau, ka vaka kina na me, ka vaka kina na sipi, me vakayagataki, me isoro na dra, me rawa ni lai sorovaki kina na nodra ivalavala ca. Ia kaya vei keda na Iperiu, for it is not possible for the blood of bulls and goats to take away sins. That is why, verse 5, when Christ came into the world, he said to God, "You did not want animal sacrifices or sin offerings, but you have given me a body to offer." Ena vuna e lia tamata mai kina na Turaga o Jisu. That's why, amen, oh, That's why he came on earth and put on a body. Baleta na cava? Me rawa kina ni mai cabori koya ena vukuda. Kevaka e sega ya, o koya na nona itutu vakaluve ni Kalou, ke sega na yago me tokara, ena sega ni rawa ni mai sorovaka na noda ivalavala ca. Ena vuna mai lia tamata kina, kina sucu vakatamata, bula vakatamata, kania na kakana vakatamata, oca, sotava na veika dredre, me rawa kina ni vakacabori koya. Amen. Kaya toka vaqo na tikina e 6, "You were not pleased with burnt offerings or other offerings for sin." Ya na ka e kaya na iVola Tabu. E sega ni a taleitaka tale koya e dua tale na isoro tale. Veitalia na bini ni bulumakau, veitalia na bini ni me. Hallelujah. The word of God declares that God was not pleased with burnt offerings or other offerings for sin. Then I said, "Look, I have come to do your will, O God, as it is written about me in the scriptures." Eda kila na were mai Kecisemani ni bera ni vakamatei na Turaga o Jisu. Na veimulomulo ka lai vakayacora o koya na were mai Kecisemani. Baleta ni kila tiko o koya the will of God upon his life. Kaya kina o koya na nona masu, kevaka e rawa vei kemuni na Kalou, mo ni kauta tani na bilo. Ya na bilo, na bilo. Kena ibalebale na nona lako o koya Kalivari, me lai mate ka warolaki. Tukuna, kevaka e rawa ni kau tani na bilo oqo, ni kauta tani, Turaga. Ia kevaka e sega ni rawa, me kakua ni yaco na noqu lewa, me yaco ga na nomuni lewa. E a lako ga mai na Turaga o Jisu me mai vakayacora o koya na lewa ni Kalou ki na nona bula, me rawa kina vei keda meda bula ena yakavi ni siga. Kena iyaloyalo e tu e matada ena yakavi ni siga nidai. Na madrai e dusia na yagona, na waini e dusia na nona dra. Haleluya. Ya na lewa ni Kalou vua na Turaga o Jisu, me rawa kina vei iko, vei au, me daru vakabulai ena yakavi ni siga. Au vakabauta ni iko sa tamata vakabulai ena yakavi ni siga nidai. Ena vakarau veisoliyaki tiko yani qo na madrai, ka vaka kina na waini ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Haleluya. Sega ni dua e vakuwai ena yakavi nikua. Yaga tiko vei keda e dua na talisere. Vakacacabo tiko vua na Turaga. A vakayacora oqo meda vakananuma kina na Turaga o Jisu na nona mai mate, rawa kina vei keda na bula. Hallelujah. Au sa savai a voli edai, Jisu veisautaki au. O ra taro eso se ko cei. O tukuna, tukuna. O, au sa savai, au sa savai, au sa savai, au voli edai. Jesu. Tell them, Lord, tell them, hallelujah, I am redeemed. Au sa savai, au sa savai, o voli edai, Jisu, veisautaki au. Io, ra taro eso se ko cei li oqo, io, tukuna. Hallelujah. Au sa savai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tucake taucoko, let's all stand before I ask you to participate by utilizing the bread and drinking the wine. This afternoon, let me read to you mai na imatai ni Korinica, kena wase 11, tikina e 23. Niu a ciqoma mai vua na Turaga na ivakavuvuli kau sa tukuna vei kemudou, ni sa taura na madrai na Turaga o Jisu ena bogi sa buki veretaki kina, a sa vakavinavinakataka vua na Kalou, sa qai dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa soli ena vukumudou. Na yago ni Turaga e a soli sara ga ena vukuda. Dou vakayacora oqo mo dou vakananumi au kina. Sega wale ga ya, sa taura vaka tale ga kina na bilo ni sa oti na ivakayakavi, sa kaya, na bilo oqo sa i koya na veiyalayalati vou ni Kalou, sa vakataudeitaki ena noqu dra ena gauna kece ga dou gunuva kina. Dou vakayacora oqo mo dou vakananumi au kina. Au kerea meda na vakaitavi taucoko. Haleluya. Ni da vakananuma na Turaga, kania na madrai, gunuva na bilo ena yakavi ni siga nidai, qai laveta cake na noda vakavinavinaka vua na Turaga. Let's all partake. Vinaka vakalevu Kalivari. Vakavinavinakataka na nomu sa vakabulai. Vakavinavinakataka na veisorovaki. Vakavinavinakataka na dra. Vakavinavinakataka na mawe ni kena kuita. Haleluya. Vakavinavinakataka na bula vou. Haleluya. Vakavinavinakataka, vakavinavinakataka. Vakavinavinakataka, sa voleka meda vakadinadinataka na kaukauwa ni veisorovaki. Sa voleka ni da vakadinadinataka na nona lesu tale mai na Turaga. He is standing at the door. Hallelujah. Father, we want to thank you. Father, we want to thank you. Thank you for your blood, Lord. Yes, Lord, we want to thank you. Thank you for the complete work at Calvary. Thank you, Lord, for the salvation. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh. Thank you for the forgiveness of our sins. Thank you, Lord, for purchasing us back unto yourself, setting us apart for your purpose and will. We thank you so much, Lord. You suffered so much for us. You became sin for us, Lord God, and bore the burdens, Lord God, that we have sinned so much, Lord. You took it at Calvary. We thank you, Lord God, for your death and your resurrection. As we participate each time of your body and blood, help us not to forget, Lord God, but to remember what you did for us at Calvary. Jesus. We thank you, Lord God, that you are resurrected and you now sit at the right hand of God the Father. We give you praise and honor and glory. Thank you so much. Blessed be your holy name. Amen. Hallelujah. Dabe sobu tale na yakavi ni siga nidai, kumuni tu ga vei keda na bilo. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Lord, blessed be your name. Blessed be your name. Hallelujah, Lord. Oh. Yes, Lord. Amen. Veika ga me kacivaki vei keda. Macawa mai qo na noda soli. Amen. Praise the Lord. Soli. Au kerea meda na soli taucoko. 301 na lewe ni lotu, kena icavacava, kena yalayala i ra. Ia kevaka o via uabaleta tu, it's okay. Amen. Do it because you love the Lord. Do it because you know the word of God. Do it because you understand the word. And you know the word, that it is more blessed to give than to receive. Ena noda soli ena macawa mai qo, eda na vakavulagi tiko kina. Au kerea meda na veisureti mai. Hallelujah, vei ira na lewe ni lotu, vaka kina vei ira na vulagi. Tell them to come. Amen. Sa da na vakarau rogoca sara na nodratou lagasere na praise and worship ena yakavi nikua, nodratou special number. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai, sere qo mo ni vakalougatataki kina, sere qo me laveti kina na Turaga. Rogoca na gaga ni sere, rogoca na veika taucoko sara. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena yakavi nikua. It will be worth it all when we get home. It will be worth it all just to see his face when he claims us all his own. We'll have 10 million, oh, to sing amazing grace. Hallelujah. It will be worth it all when we get home. Sing it again. It will be worth it all. It will be worth it. Hallelujah. Just to see his face when he claims us for his own. We'll have 10 million years. We'll have 10 million. Oh, to sing amazing grace. It will be worth it all when we get home. Woo! Hallelujah. There's a promised land made for all the free. When our race on earth is run, where no broken dreams will mar our memories. It will be worth it all when we get home. Everybody sing, oh Lord, it will be worth Hallelujah. No sad farewell, there no tear-stained eyes, there no heartache, grief or woe. There no shattered hopes will ever cloud the sky. Yes, Lord, it will be worth it all when we get home. Hallelujah. It will be worth it. Oh, just to see. Yes, Lord. His face when He claims us all, His all. We'll have 10 million years, we'll have 10 million years, oh, to sing amen. Hallelujah. It will be worth it all when we can. For the last time, it will be worth it all. It will be worth it all. Hallelujah. Just to see His face when He claims us for His own. Oh, we'll have 10 million. Hallelujah, to sing amazing grace. Yes, Lord, it will be worth it all when we get. We'll have 10 million years. Oh, we'll have 10 million to sing amazing grace. To sing amazing. It will be worth it. It will be worth it all when we get home. We'll have 10 million years. Oh, we'll have 10 million. Hallelujah, to sing amazing grace. It will be worth it all when we get home. Hallelujah. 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 Ni na marautaka na sere ya. Hallelujah. Sa da nanamaki tiko ga yani ki na bula sa bera mai. Bula oqo na bula lekaleka. Amen. Tucake mada ga vata kei au. Dua na sere da laga tiko mai baleta na lesu tale mai ni Turaga, e? Baleta au na vunau sara tiko ga ena lesu mai ni Turaga. Sega ni koya taucoko sara, ia kena waraki tiko na lesu mai ni Turaga. Au kerea meda na laga mada ga na sere ya, Brother CMA. Amen. Kavi ni siga nidai, dolava na yalomu vua na Kalou. O Jisu ena lesu tale mai, me mai kauti ira. Io, ko ira era sasavai ena dra ni Lami, e tawa, e tawa cala. O Jisu, o Jisu ena lesu tale mai, o me mai kauti ira. Ko ira Glory. Me na yabe vata tu. Oh, ki na koro totoka, totoka koya. Bau mai, bau mai me daru salava. Glory. Ni tauri liga kei Jisu. Glory. Me da yabe vata tu ki na koro totoka, totoka koya. Loma oca, oca, loma oca, tagi kei na vutu. Kauta mai e Jisu. O ko na qai vakacegui na nomu leqa mo kauta mai e Jisu. Loma oca, oca, loma oca, oca, tagi kei na vutugu. Kauta mai e Jisu. Ko na qai vakacegui na nomu leqa mo kauta ga, ka kauta vei Jisu. Lomalagi, lomalagi era se na agilosi. Era vakamudu, era vakamudu, vakamudu, era sere, sere vua, vua na Kalou. Lomalagi, lomalagi era sere, era vakamudu, era vakamudu. Glory, glory. Era sere, sere vua, vua na Kalou. O Jisu, o Jisu, ena lesu tale me mai kaci o ira era sasava. Io, ena dra ni Lami. E tawa, e tawa cala. O Jisu, o Jisu, ena lesu tale mai me mai kauti ira. Era sasavai ena dra ni Lami. E tawa, e tawa cala. Lomalagi, lomalagi era sere na agilosi. Era vakamudu, era vakamudu, era sere, sere vua, vua na Kalou. Lomalagi, lomalagi era sere na agilosi. Era vakamudu, era vakamudu, era sere, sere vua na, vua na Kalou. O Jisu, o Jisu, ena lesu tale mai me mai kauti ira. Ira era sasava ena dra ni Lami. E tawa, e tawa cala. O Jisu, o Jisu, ena lesu tale mai me mai kauti ira ga ko ira era sasavai ena dra ni Lami. E tawa, e tawa cala. Amen, amen, amen. Hallelujah. Vinaka vakalevu praise and worship. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi, vinaka vakalevu na itavi, vinaka vakalevu na gugumatua, vinaka vakalevu na yalodina. Amen. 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 Hallelujah. Vinaka vakalevu sara. Ia, kerea ni vaka e echo tiko na mic qo. Amen. Sa na vakarau wili kina na noda lesoni. Na macawa mai qo ni mataka keirau na gole tiko kina i Seattle, Washington. Kerea tiko ga na nomuni veinanumi ena masu. Keirau lako tiko vagade, e keirau lako tale tiko ga me keirau lai cakava so na ka, so era tu me ra lai sikovi. Emeni. Ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Na veisiko ga sa vakayacori tiko ke, sa vakatetei sara yani i Seattle, Washington. Keirau na lako tiko kina ki Talatalavati. O koya e vakamawe tu mai kea. Vakabauta kevaka e na lai check-taki na nona footprint, e sa tu vinaka sara tu ga na nona footprint. Ia au nuitaka ga ni na laurai ga na footprint ya na veivanua vinaka. Emeni, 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 emeni. Yes. Emeni. Ya na macawa mai qo keirau na lesu tale mai na Vakaraubuka. Keirau vakabauta keirau na tiko tale na masumasu ke na bogi ni Vakaraubuka vei kemuni. E toso tiko ga na masumasu. Ni lako mai. Masulaki tiko na cakacaka. Emeni. Sa levu sara sikovi tiko. Emeni. Ni masulaka tiko mai na veiqaravi qo, na veiqaravi ni soqosoqo lewe ni lotu. Na masulaka mai. Au kerea meda na raica sara na noda lesoni. Macawa mai qo me vaka au sa kaya oti na noda soli. Tekivu tiko na masumasu. Lotu na macawa mai qo. Meu kacivaka mada ga vei kemuni, sa dua na group sa ratou mai lotu tiko ena mataka. Matai sara ga ni Siga Tabu. Ena Siga Tabu oqo, koya sa qai, koya ga oqo. O ratou na group oqo, o ratou sa mai tekivu, o ratou sa marautaka na nodratou gauna mai na 9 na mataka ki na 12 na sigalevu. Ia, kevaka o ni lako mai, o ratou sa tu, matamamarau tu ga yani vei iratou. Kua ni o rubu yani vei iratou. Aleluya. O ratou, ratou gadrevi kedatou, o kedatou tale ga ratou gadrevi iratou. E? E vakatoka ya na veiwekani. Ratou sa mai, ratou sa sainitaka e rua na yabaki na lisi. Tekivu ena Noveba oqo, ratou sa, nodratou lisi na dua na vula e 900 na dola. Dua na vula, e? Ratou sa biuta mai e rua na vula. Sa tiko sara mai ra ya. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Praise the Lord. Eda sa, ratou sa mai vakatawani tiko, sa vakayagataki. Soli tale ga vei iratou na Vukelulu. Kena ibalebale Vukelulu mai na 6 ki na 9 ena bogi, e? Ratou vakayagataka na facility qo. Ratou mai masumasu beka kina. Kevaka lako mai e tawa tu na valenilotu, e waraka me ratou suka qai curu mai. So na ka vaya, e? Amen. Hallelujah. O ratou tale ga, ratou sa tu vakarau tale ga, me ratou na cobara so na ka i ke. Dau ratou na volia ga mai kedatou na icina, e tu vei iratou, ratou na tabana ni livaliva, e? Amen. Ratou sa tukuna me ratou na cakava ya. Me rawa ni ratou veisautaka na ka qo, biu ke so na spotlight, me rawa ni rairai vinaka na nomuni background, me rawa ni kaci mai na kaci taucoko, na ka taucoko, e? Na ivinivo, na tiaba kei na ka taucoko, me rawa ni serau mai. E a sara ga na ka eda vinakata tiko. Hallelujah. Ena vuku ni nomudou vakaitavi tiko na praise and worship. Vinaka vakalevu sara. Na gugumatua sa voleka me cava tiko vei keda na yabaki sa tiko qo na vula vou. Ena vakalougatataki keda kina na Turaga. Raica sara mada na noda lesson. Let's look at our text or our scripture reading today. It is taken from the book, the Gospel according to Matthew. Matthew chapter 25, verse 1 to 13. Maciu, kena wase 25, ena tikina e 1 kei na tikina e 13. Ena macawa sa oti, eda vakalesoni tale ga ena Maciu, na kena wase 25, tekivu mai na tikina e 14, ia oqo eda sa wilika wale, eda na rogo ivunau mai na tikina e 1 ki na tikina e 13. Au na wilika yani vei keda na kena vakadewa vakaperitania oqo na New Living Translation. Kevaka o raica tiko na nomu ka vakaviti, vakamuria tu ga vata kei au. Go, the parable of the 10 bridesmaids. Then the kingdom of heaven will be like 10 bridesmaids who took their lamps and went to meet the bridegroom. Five of them were foolish and five were wise. The five who were foolish did not take enough olive oil for their lamps, but the other five were wise enough to take along extra oil. When the bridegroom was delayed, they all became drowsy and fell asleep. At midnight, they were roused by the sound, "Look, the bridegroom is coming. Come out and meet him." All the bridesmaids got up and prepared their lamps. Then the five foolish ones asked the others, "Please give us some of your oil, because our lamps are going out." But the others replied, "We do not have enough for all of us. Go to a shop and buy some for yourself." for yourselves. But while they were gone to buy oil, the bridegroom came. Then those who were ready went in with him to the marriage feast, and the door was locked. Later, when the other five bridesmaids returned, they stood outside calling, "Lord, Lord, open the door for us." But he called back, "Believe me, I do not know you. So you too must keep watch, for you do not know the day or hour of my return." Wili rawa na noda lesoni. Da kerea kina na veivakalougatataki ni Turaga ena vuku ni noda lesoni. Kerea meda na cuva ki sobu ena masu. Let's look to the Lord in prayer. Father, we want to thank you for today's service from the very beginning to the very end. You are with us all the time. You never leave us. You never forsake us. Thank you for the singing. Thank you for the communion that we had. We want to thank you for the blessing. Thank you for the presence of the Holy Spirit today. We pray, Father, that you will bless the preaching of your word today. Those that are listening in through the live stream, Father, that you will anoint their spiritual ears, and those that are present in this house, the house of the Lord today, Father, that you will bless them with your word, and we declare that your word will not return to you void. Those that need you, Savior, that you will reveal yourself today through the preaching of your word. Help us, O God, to receive your word. Bless us with your word. Help me as I preach your word today. Anoint me as I preach your word today. And in Jesus' wonderful name we pray. Amen. Amen and amen. E vuqa na tikina ena iVola Tabu e vakacavutaki kina me baleta na nona lesu tale mai na Turaga ko Jisu. It's all over the Bible. Veiyalayalati Vou, e vuqa na tikina e cavuti kina. Na noda lesoni mada ga oqo, na lesoni ni nona lesu tale mai na Turaga o Jisu. Amen. Ena lesuva mai na Turaga na nona isoqosoqo lewe ni lotu. Na nona lesu mai, e vakatokai tiko na vosa ko sa vakayagataki tiko vakaivolatabu na vosa vakavalagi na rapture. Se na kautani. E vakayagataka na soqo ni vakawati oqo na Turaga me vakadeitaka kina na bibi ni noda vakarautaka na noda bula ena lesu mai ni Turaga. Na italanoa vakatautauvatataki tiko na vakawati ni Turaga se vakawati ni tagane vou. Ka ratou tukuni tiko kina e 10, ena kena vosa vakaperitania eda lesoni kina, the 10 bridesmaid. Se 10 na gone yalewa. Ka dusia na 10 na gone yalewa na isoqosoqo lewe ni lotu. Dusia na isoqosoqo lewe ni lotu. Eratou kila taucoko ni na lesu mai na tagane vou. Eratou sa kila tu. O ratou, eratou vinakata me ratou tiki ni nona lesu mai na tagane vou. Me rawa kina me ra lako vata na ilakolako ni kena kau o koya na marama sa qai vakawati kina na nona vale na tagane vou. Me lai caka kina na kana vakawati, na kana ni magiti ni vakawati. Meu kaya vei keda oqo, e tolu vei ira na Jiu, e tolu na iwasewase ni vakamau. Na kena imatai, the engagement. The engagement is the formal agreement made by the fathers. O rau na itubutubu turaga, na nodrau sa mai duavata me rau sa na vakawati na nodrau cauravou vata kei na nodrau kei na gone yalewa. Na kena ikarua ni wasewase ni nodra vakawati, it's a betrothal. Qo e dua na ceremony where mutual promises are made. Na nodrau sa mai vosa ni yalayala o rau na le rua ni rau sa na maroroi na nodrau bula ki na bula vakawati. Na kena ikatolu, the marriage itself. Dau kena ivakarau vei ira na Jiu, me oti e dua na yabaki, oti e dua na yabaki na gauna rau sa veiyalayalati tu kina, me na qai lesu mai, lakova mai na marama na watina na turaga vou. Ya koya na vanua eda vakalesoni tiko kina oqo. Koya e cavuta tiko na Turaga o Jisu. The Lord knew about the Jewish custom, about marriage. He used the Jewish custom of a marriage me vakabibitaka kina na noda itavi na isoqosoqo lewe ni lotu. Amen. Ni oti e dua na yabaki oqo, ena sega ni ratou kila o ratou na tiko i vale, wawa tiko na gauna ena lako mai kina. They do not know the hour that the bridegroom will come. He can come any moment. Me vaka na kena italanoa eda raica tiko ena yakavi ni siga nidai. Meu kaya vei keda ena yakavi ni siga nidai, me rawa ni da rogoca na ivunau, ena lesu dina mai na Turaga o Jisu. Amen. Ia ena lako ga mai o koya na gauna eda sega ni da nanamaka. He will come back. But he will come back in the hour that we least expect him to come. Kau vinakata kina me noda ulutaga ena yakavi ni siga nidai, vakarautaki iko ena nona lesu mai na Turaga ko Jisu. Vakarautaki iko vakavinaka ena nona lesu mai na Turaga o Jisu. Ka imatai ni vakasama na ulutaga oqo, na lima na goneyalewa lialia. The five foolish bridesmaid. Na ka dau yaco, meu talanoa vei kemuni na background ni custom qo, e. Na ka dau yaco, ni gauna sa tadu mai kina na turaga, ena lako mai na kaila. Lako mai na kaila, ratou sa na qai maqusa o ratou na goneyalewa. E dau kainaki ni tini ga kei na nodratou cina. Ko ira era dau lai partake na ka qo. Na gauna sa lako mai kina, ratou sa qai kauta mai na turaga ki loma ni vale, na nodratou icina. Oti ya ratou sa qai kauta na ilakolako ki na nona vale o koya na turaga vou. Ni na lako, ena lako na bogi, e dau buto ka yaga kina na icina. Me waqa tiko na icina na ilakolako ko era lako tiko kina, me yacova sara ni ra sa rai curu, sa na qai lai vakayacori na kana vaka. Ya na aua ko era wawa tiko kina qo. Era sega ni kila na gauna ena lako mai kina. Ia, qo na isoqosoqo lewe ni lotu ka dusia tiko na Turaga, e so ena biu tu mai, ena calata o ira na nona lesu mai na Turaga. Baleta na cava? Era goneyalewa lialia. Era goneyalewa lialia. Tikina e tolu ni noda lesoni. The foolish ones took their lamps but did not take any oil with them. Eratou kauta na nodratou cina, eratou sega ni kauta vata kei na kena waiwai. Kena ibalebale na sega ni tawayaga na icina. Meu kaya vei kemuni qo, let me tell you this. Sa levu na lotu sa tu qo. Ratou kaya me ratou lotu, ratou kaya mai Viti me ratou lotu. E? Meu kaya vaqo, sa tu taucoko, we have the form. But few churches or few people, they have the power. Sa tu kece ga na ivukivuki taucoko ni lotu, na isulusulu taucoko ni lotu, na itutu vakalotu taucoko. E yali tiko ga na waiwai. Amen. Eratou sa kauta ga na nodratou cina na lialia ka sega ni kauta vata kei na waiwai. O ratou na goneyalewa lialia qo, eratou sega ni vakarautaka tu na nodratou bula me ratou sota vata kei na turaga vou. Kaya vei keda na iVolatabu, sa qai tadu mai na tagane vou. Tikina e 6. Sa bogi levu tutu, sa rogo mai na kacikaci. Sa lako mai oqo na tagane vou, dou lako mai ka tavaki koya. Tikina e 7, eratou sa qai tucake kece sara na goneyalewa e 10 ka vakarautaka na nodratou cina. All the 10, they stood up and they prepared their lamps. Eratou trimtaka. Eratou trimtaka na kena vauvau me rawa ni caudre vinaka. Eratou qai raica na le lima ni sa taki veiyaga tu na waiwai. E sega ni rawa ni ratou na lako ena ilakolako balavu ni kena kau lesu tale na marama kei na turaga sa vakawati ki na vanua ni kanavata. Ya na nona lesu mai na Turaga. E so ena calata, haleluya, na nona lesu mai na Turaga, baleta e sega ni vakarau tu na bula. Sega ni vakarau tu. Na sega ni vakarau tu e vakavuleqa. Lack of preparation has eternal consequences. Na sega ni vakarau ena vakaleqa kina na nona tou tawamudu na lewe lima. Na sega ni vakarau na isoqosoqo lewe ni lotu ena vakavuna kina na kena leqa na nomu tawamudu sa bera mai. Na bula qo na bula lekaleka. But we have eternity before us. We need to prepare for our eternity. Prepare yourself. Kila na ka sa qai yaco? Na gauna sara ga ratou sa raica kina, ratou sa qai kerea o ratou na waiwai. Ratou sa qai kerea, hei, lailai na tu wai. Solia mada mai na waiwai. E so na ka e rawa ni da veisolitaka ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu. Rawa ni dua e leqa, solia vua na ilavo. Me baleta na bula vakarau ni lesu mai na Turaga, you must have it with you. Meu kaya vaqo, sega ni rawa ni da pasitaka na holiness. Au vaqo, Semi, sa pasi mada yani qori so na holiness, e? So na bula savasava. No! Either you have it or you don't have it. Either you have the oil or you don't have the oil. You cannot impart, we cannot impart holiness one to another. It's our lifestyle, it's the way we live, because we prepare ourselves for His coming. Ya na ka qai yaco. Eratou qai kere waiwai. Eratou qai sega. Me keitou kakua ni solia yani vei kemudou. Dou lako ga, dou lai volivoli. Amen. Na gauna ya, sa ratou qai kauta mai kina na turaga vou, ratou kauta mai vua na marama vou. Oti ya, eratou qai kauta na turaga kei na marama vou ki na vanua ni kana. Na gauna ga ratou sa curu yani kina i loma, na tagane vou sa qai sogota o koya na katuba. Sogota o koya na katuba. Au vinakata meu kaya vei keda oqo, ni gauna sa sogo kina na katuba mai lomalagi, sa sogo na katuba mai lomalagi. Na gauna sa sogota kina na waqa na Kalou, waqa nei Noa na Kalou, sa sogota na katuba. Au vinakata meu kaya vei keda edaidai, ni tadola tu ko lomalagi vei keda ena noda rogo ivunau ena yakavi ni siga edaidai. Au vosa tiko yani vei so. Iko beka sa sega ni vakarau, vakarau rawa nikua. Baleta e kaya vei keda na noda lesoni, the door was shut. Amen. Amen. Hallelujah. Sogo na katuba. Tikina e 10 ni noda lesoni. Ni ratou sa lako yani ki volivoli, sa yaco sara mai na tagane vou, ka ratou sa curu vata sara ki na kana magiti ni vakawati, o iratou sa vakarau tu, ka sogo na katuba. When God orders the gates of heaven sealed, Christ from outside will be futile. Ni sa kaya na Kalou me sogo na katuba kei lomalagi, na tagi yaso e vuqa sa na tawa yaga wale ga. Sa sega ni gauna ni tagi yaso ya. Sa sega ni gauna ni kerekere oya. Amen. Ka tale ga e yaco ni gauna sa sogo kina na katuba kei lomalagi, o ira era tu i tautuba e sega ni rawa ni ra curu mai ki loma. E sa ra na tu ga e taudaku. Amen. Kaya vei keda na iVolatabu, era sa qai kerekere ko iratou na gone yalewa lialia, Turaga, isa Turaga, ni dolava vei keitou na katuba. Verse 12. Ko na ka e sauma na Turaga vei iratou. Sa sauma na tagane vou ka kaya, au sa kaya vakaidina vei kemudou, au sa sega ni kilai kemudou. Au sa sega ni kilai kemudou. Au vinakata meu kaya vei iko edaidai, mo kila na Turaga edaidai, me kilai iko tale ga na Turaga ni o sa nona. Kakua ni tu vakailoa. Kakua Kakua ni tu ena moce, kakua ni tu ena vakawelewele. Mo kila na Turaga, me kilai iko na Turaga. Dua na vosa vata tale ga oqo e tauci ena Maciu na kena wase e 7. Meu na wilika yani vei keda, 21 kei na 23. Oqo na ka e kaya. Ena sega ni o ira kece ga era kaya tiko vei au, kemuni na Turaga, era na curu ki na matanitu vakalomalagi. Ia o koya ga ka cakava na loma i Tamaqu mai lomalagi, tikina e 22. Era na kaya vei au e lewe vuqa ena siga oya, kemuni na Turaga, keimami sa sega li ni vakavuli ena yacamuni? E wili kina o keirau na dau vakavuli tiko. A? Ka vakasevi ira na tevoro ena yacamuni. Amen. Ka cakava na cakacaka e vuqa ena yacamuni. Tikina e 23. Ia au na qai kaya vei ira, qo na ka sara ga e kaya na Turaga, au sa sega sara ni kilai kemudou. Dou lako tani vei au, ni dou sa dau kitaka, ni dou sa dau caka ca. Na vosa ya, au sa sega sara ni kilai kemudou. Na vosa qo eda raica, e tauca o koya na tagane vou vei iratou na le lima na tamata lialia. Tukuna o koya, au sega ni kilai kemudou. Au sega ni kilai kemudou. Amen. Vanua cava e tu kina na nomu bula ena yakavi ni siga nidai? Ni na lesu mai na Turaga, ena lakova ira ga mai na nona. Koya e lako ga mai vei ira na nona. He comes to his own. Mai kauti ira ga. Vakadeitaka ga ena lotu oqo. Vakadeitaka ga ena veisiga ni o sa nona na Turaga. Amen. Amen. Hallelujah. Eratou kerekere na marama. Eratou kerei iratou na vakawaiwai. Amen. Sega ni soli rawa vei iratou na bula me ratou waraka kina. Eratou mai kerekere ni ratou sa lesu mai. Hallelujah. Eratou sa calata na kena gauna ena yakavi ni siga. Qo sa gauna meda vakarautaka kina na noda bula ena nona lesu mai. Sa voleka vei keda. Kena ikarua ni vakasama vei keda ena yakavi ni siga nidai, ena bula ni vakavakarau ena nona lesu mai na Turaga, o ratou na gone yalewa vuku. The wise bridesmaid. O ratou na gone yalewa vuku, meu vakamacalataki iratou mada yani vei kemuni. Dua, eratou vakarau tu. They were prepared. Meu sa kaya yani vei kemuni qo, kemuni na vuku taucoko. Kemuni na vuku. Ena vanua ni tiko kina na valenilotu. Se cava? Amen. Hallelujah. Ena vanua ni qarava tiko mai kina na Kalou all this while. O ni vinakata mo ni sota vata kei na Turaga. Au vinakata meu kaya vei kemuni, o ni na sota vata kei na Turaga. Ena mai kauti kemuni na Turaga. Kemuni na vuku. You are wise people. Lako mada yani, lako mada yani so na vanua oqori. Raica tu kina na veitalia. Vakacava ke sa lesu ga mai nikua na Turaga? Vakacava ke sa lesu ga mai nikua na Turaga? Vakacava ke na lesu mai na bogi nikua na Turaga? Amen. Ena sogo na katuba. O ira era tu i taudaku, era tu ga i taudaku. O ira era sa curu ena kana vata ni vakawati, hallelujah, era na marau tu vata kei na Turaga. Amen. Eratou vakarau tu. E tu na waiwai ena nodratou cina. Eratou sa kauta na icina. Oti eratou kauta tale tiko na waiwai. They took the lamp with the oil and they took extra oil. Eratou sega ni kila o iratou ena vakacava na balavu ni lako mai na vale ya ki na vale ya. Ena bogi ni siga ya, eratou sega ni nuitaka tale. Na cina sara ga koya e waqa tiko ya, ena vakararamataka tiko na ilakolako ya. That's why they need extra oil. That's why you need oil and you need extra oil. Hallelujah. Prepare, prepare, prepare. Amen. Ni sega ni tu na waiwai ena cina, ena sega ni vakarau tu me ratou mai sota vata kei na tagane vou. When they do not have the oil in the lamp, they cannot meet with the bridegroom. Amen. Au cavuta ya, meu kaya oqo, na sega ni Yalo Tabu. Haleluya. Kevaka e sega na Yalo Tabu ena bula ni dua na tamata lotu, ko na sega ni rawa tu ni sota vata kei na Turaga. Without the Holy Spirit, no one is ready for the return of Jesus. Au kauta mai na ivakadewa, the olive oil represents the Holy Spirit. Amen. Kau mai semata vata, kevaka e sega na Yalo Tabu, e sega ni rawa ni o na vakarau tu ki na nona lesu. Sega ni rawa tale ga ni o sotava na Turaga. You cannot meet the Lord without the Holy Spirit. Olive oil, da raica, is a good representation of the Holy Spirit. Na wai ena qai waqa kina na cina. Kevaka sa tiko na olive oil, sa na qai waqa na cina. Na vanua e tu kina na Yalo Tabu, ena tu vata kei na rarama. Haleluya. Ni tu na rarama, ena seyavu yani na butobuto. Haleluya. Nomu bula kevaka tu kina na buto, vakatara na Yalo Tabu. Amen. Me vakararamataka. Haleluya. Baleta ni tu na waiwai, ena kauta mai na rarama, na waqa na cina ni rarama, ka na seyavu yani na butobuto ena yakavi ni siga nidai. Sa bibi vei keda ena noda bula ni vakarau ni lesu mai na Turaga. Haleluya. Na kena maroroi na veiwekani vata kei na Turaga na Yalo Tabu. Amen. Dau vakamareqeta Yalo Tabu ni Kalou ena veisiga, ena bula ni vakavakarau. Yalo Tabu tale ga ena vakayacori iko kina mo vakadeitaki ni o sa nei Karisito. The Holy Spirit will confirm with you and with the Lord that you belong to Jesus. Sa levu na lotu. Keitou lotu ka, keitou vakabauta ka, keitou vakabauta ka. Na levu ni vakamacala e tawa yaga taucoko. Kevaka e yali, o koya na ivakadinadina ni o sa nei Karisito. Dua na ivosavosa e vaka tu qo. The proof of the pudding is in the pudding. Sa kania ga na pudding, sa qai qo na pudding. E? Sa vaka kina na ivakadinadina. Haleluya. Amen. Na nona lesu ga mai na Turaga. Haleluya. Na Yalo Tabu ga ko tiko qo, ena makanitataki iko yani. Ena kauti iko yani. Haleluya. Ena vakaturi iko cake. Haleluya. Ena veisautaki iko. Ena kauti iko yani. Me drau sota vata kei na Turaga. Roma na kena wase 8, 9b. Romans 8b. Let me read to you this text. It's a good text. Roma 8, 9b. Tukuna vaqo, na tamata yadua e sega ni tiko vua na Yalo i Karisito, e sega ni nona na Karisito o koya. Okay. Na Yalo Tabu, ena vanua oqo, e sa vakatokai me Yalo i Karisito. The Holy Spirit, amen, in our text is stated as the Spirit of Christ. Ni tiko ga na Yalo Tabu ki vei iko, sa qai kaya kina na iVola Tabu, kaya na Turaga, kaya, o iko o nona na Turaga. You belong to Jesus because you have the Spirit of Christ in you. Se vakacava? Kena ibalebale na veitalia sara ga na yaca ni lotu taucoko tu vei keda. Amen. O ira ga tiko vei ira na Yalo i Karisito, o ira oqo era nei Karisito. NIV translation vaqo, and if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. For any person to belong to Christ, that person must have within that him or her the Spirit of Christ. So when you invite Jesus into your life, qo na vakavakarau qo, ni o sa vakatusa nomu ivalavala ca, o sa sureti koya me nomu Turaga, nomu iVakabula, na ka e lako mai vei iko, e curumi iko mai na Yalo i Karisito. Na Yalo i Karisito qo mo vakamareqeta ena veisiga. Amen. Baleta ya ga na ivakatakilakila, na ivakadinadina ni o sa nei Karisito. Sa levu na lotu. Keitou lotu Penitiko. Keitou tauyavu sara. It's okay. But if you do not have the Spirit of Christ, you do not belong to Christ. Na Turaga ena lesuvi ira ga mai o ira era sa nona. Amen. Mo vakasalataki keda ena yakavi ni siga nidai. Maroroya. Karona. Haleluya. Vakasasamena na Veiwekani vata kei na Yalo Tabu ena veisiga ni nomu bula. Haleluya. Ena tukutuku tiko o koya na Turaga ki na yalomu. Ena kaya tiko ki na yalomu, o iko sa luve ni Kalou. Ena kaya tiko vei iko ni o sa nei Karisito. Ena kaya tiko o koya, vakarau tiko ena siga kei na bogi, sa voleka ni tadu mai na tagane vou. Vakasama vata tiko ga ya. Waiwai. Haleluya. Waiwai e dusia na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu na Yalo i Karisito. E tiko vata kei iko. Amen. Vakasama vata ga, mo sinai tu ena bula ni vakavakarau. Amen. Mo sinai tu ena Yalo Tabu. Na bula vakarau, na bula sinai ena Yalo Tabu. Efeso na kena wase e 5, tikina e 18. Meu kaya vei keda oqo, koya oqo, mo kakua kina ni dau mateni, ni sa dau yaco kina na ka vakasisila, ia mo vakasinai tiko ga ena Yalo Tabu. New Living Translation, do not be drunk with wine, because that will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit. Na bula vakavakarau, na bula ni sinai ena Yalo Tabu. Se vakacava? Kua tale mada ni o vakabisitaki iko tiko ena so tale na ka. Me qai mai vakataotaka tiko kina na nomu bula sinai. Nomu vakasaqara na Kalou, mo kerea na bula sinai. Kua ni vakaosoosotaki iko tale tu, biuta mada vakatikitiki. That is not the priority. That is not the number one. The number one is your eternity. Amen. Vakadeitaki rawa ya. Hallelujah. Na bula savasava. Au sa kaya tiko vei keda na bula savasava. Ena sega ni tou veivakadewataka ga ni o, bula savasava tauri. Bula savasava sister. Bula savasava. Me vakadewataki yani vakatamata. No. Amen. E tiki ni nomu bula. Hallelujah. A ka o cakacakataka. Amen. Ka o nakita. Amen. Hallelujah. Ni lako mai na Turaga, e tu na holiness. Amen. E tiko tale ga na Yalo Tabu. Ko me vakadeitaka na veika taucoko sara. De o calata na nona lesu mai na Turaga. Amen. O sinai ena Yalo Tabu. Me na yaco kina, me na lewai iko, ka na tuberi iko na Yalo Tabu. Au sa cavuta oti ke. Ni o sinai ena dua na ka. Ni o sinai ena dua na ka. Taura mada qo ni o sinai. Okay, na tamata ko dau kakua ni mateni ena waini. Na cava sa yaco vei koya na mateni? Koya sa sinai ena alcohol. That person is full of the alcohol. Ni gauna e sinai kina na alcohol, na nona nerve taucoko ni ka e control-taka na alcohol. Cava e yaco? Lako kina na tovo vakasisila. Tukuna, it will ruin your life. Why? That person is controlled by alcohol. The opposite is true. Ni da sinai ena Yalo Tabu, we will be controlled, we will be led by the Holy Spirit. Ena tuberi iko, ena vakavulici iko, ena vosa vei iko, ena kaya vei iko na ka. O na rogoca na domona. Hallelujah. Ena bula ni vakavakarau. Nomu itavi ga iko mo sinai. Qai laiva vua me cakacaka. Qai laiva vua me vakayaco ka. Amen. Ni na vosoti au. Ni na vosoti au, ni na cavuta. Sa tutu yavi vica me laurai na tamata sinai ena Yalo Tabu. E sa vaka tu na ivosavosa vakaviti ya. Sa kunekune na yaloka ni delio. Sa da yaco ga na lotu Penitiko. We all have the tag name. Amen. The real thing is not there. It's time for us to prepare for the Lord's return. We have to be filled. The person who is filled, that person is controlled by the Holy Spirit. Au sa cavuta oti vei keda. Ka raica na Cakacaka, e dua na ka tukuni vei Sitiveni. He was full of faith and he was full of the Holy Spirit. Na tamata sinai ena vakabauta, e control-taki koya na vakabauta. E vosa ena vakabauta. E vunau ena vakabauta. Amen. Ka kece ga e vakabauta. Ena ka meda sinai kina ena vakarau ni lesu mai na Turaga. We need to be full of faith. We need to be full of holiness. We need to be full of the Holy Spirit. If we are full, we will be controlled by God Himself. God will use us in a supernatural way, just like Stephen. Amen. Hallelujah. E levu na bula malumalumu kei na bula druka, basika ni sega tu ni da sinai ena Yalo Tabu. Amen. Meu tinia vei keda na itukutuku ni Turaga ena noda ivunau, meda vakarau tu ki na nona lesu mai. Be prepared for the Lord's return. He is coming back. It might be delayed, but nevertheless, he will still come. He will come in an unexpected hour. Ya na vuna e kaya kina o koya na tikina e 13. Na Turaga sara ga, tukuna o koya, dou vakarau, ni dou sa sega ni kila na siga kei na aua. The Lord himself said that. Amen. So it's on us to prepare. To prepare. Amen. Sa tu qo na ivakatakilakila ni nona lesu mai sa voleka. Ia o ratou na gone yalewa lialia. Amen. Era tu vei iratou na kena irairai taucoko, kena ivosavosa taucoko, kena ivukivuki taucoko. E sega ga na waiwai me na kauti iratou me ratou lai sota vata kei na tagane vou. Cava e yaco? It was unfortunate. The door in heaven was closed on them. Even when they knock, even when they plead, even when they requested, the Lord told them, "Au sega ni kilai, I do not know you." Amen? Sa vakacava? Sa vakarau tu? Au vakabauta eda sa vakarau tu. Keda da tamata vuku taucoko. We know the Lord. We know his promises. We know what to do. Just prepare yourself. Au kila ni iko sa vakarau tu. I know that. Na ivunau oqo me vakadeitaka ga. Hallelujah. Lesu mai na Turaga na bogi nikua. Vakacava, o sa vakarau tu ke lesu mai na Turaga na bogi nikua? O sa vakarau tu? Hallelujah. Me kakua ni sogo vei iko na katuba. Kakua tale ga vei iko ni rogo vei iko, au sega ni kilai iko ena yakavi ni siga nidai. Mo vakarau. Hallelujah. Me tu na waiwai e dusia na bula savasava kei na bula sinai ena Yalo Tabu. Vakarau ni sa siga toka ni bera na veika taucoko ena bogi ni yakavi ni siga nidai. Cuva ki so mai na masu. Cuva ki so mai na masu. Cuva ki so mai na masu. Hallelujah. Na Turaga e vosa vei keda. Kaya ga tu ga na Turaga, vakarau. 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 Dua mada na nomu masu vua na Turaga. Dua mada na nomu masu vua na Turaga. Hallelujah. Masu taucoko, masu taucoko. Amen. Na bula ni vakavakarau. Vakatusai na ivalavala ca. Soli na bula vei Karisito. Bula na nona vosa. Bula na sinai ena Yalo Tabu. Hallelujah. Qai vakatara na Yalo Tabu me lewa na nomu bula ena veisiga taucoko ni nomu bula. Au na kaya vei iko ena yakavi ni siga nidai, o na sega ni na calata ni sa tadu mai na tagane vou. Na tagane vou e dusia na Turaga o Jisu. E lakova mai na watina, hallelujah. E lakova tale ga mai na isoqosoqo lewe ni lotu. Iko vata kei au daru sa isoqosoqo lewe ni lotu i Karisito. Hallelujah. Sa daru okati ena matanitu ni Kalou. Vakarau, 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 vakarau. Father, we want to thank you for your word today. It is a word of encouragement. And we receive your word of encouragement. Vosa na Kalou na veitusimaki. Vosa ni veivakasalataki. Keimami sa ciqoma, keimami sa vakaio, era sa vakaio na luvemuni. Vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai. I firmly believe, Lord. Hallelujah. Hallelujah. They have taken heed of your word today, oh Lord. Father, I pray for them especially right now. In Jesus' mighty name. Hallelujah. That you prepare their hearts, oh God. Prepare their minds. Help them to make that decision, oh God. Hallelujah. To live for you, to receive Jesus. Hallelujah. As their Savior and as their Lord. Come into their life by your Holy Spirit. Establish, hallelujah, their life in the Lord. Hallelujah, dear Holy Spirit. Lead and direct as they prepare for your return. We want to thank you for this church, oh God. Hallelujah. Ko ni sa vosa dina tiko vei keimami. Indeed, you have spoken to your people today. Yes, Lord. Hallelujah. We repent of all our sins and all our weaknesses, oh God. Na bula moce, na bula wele. Na bula ni talaidredre, na bula ni ivalavala ca. Io. Father, sa vakatusai taucoko vei kemuni edaidai. Kena dra ka dabe mai Kalivari. Ubi kina, bokoci kina na neimami bula. Keimami sa veivutuni, keimami sa lesu vei kemuni. Keimami sa vakatusa vata ena bogi ni siga, siga levu ni siga edai. Ni keimami sega ni via calata na nomuni lesu mai, Turaga. Ni sa voleka. I pray for your people, Father. Through your word today, oh God. Hallelujah. That they will prepare their hearts. They will prepare their lives. They will prepare their family. We want to be there with you in eternity. Ka kece ko ni sa vakarautaka na tawamudu, me keimami na tiko taucoko kina. Na kana vata ni vakawati ni Lami. Na soli cocovi mai lomalagi. Veiliutaki 1000 na yabaki e vuravura oqo. Jesus. Na bula tawamudu ena lomalagi vou kei na vuravura vou. We want to be there, Lord. It is our heart's desire. It is our prayer. We will prepare ourselves day in, day out. We will seek you. We will pray. We will confess. We will read your word. We will study your word. We will be working. Father, we thank you. We thank you for your word today. We thank you for your Holy Spirit. We recognize your presence today. We pray in no other name but in the wonderful name of our Lord and our Savior, the Lord Jesus Christ. Amen. Tucake vata kei au, kau vakabauta, au vakabauta ni Hallelujah. We all heard the word. Amen. It's a good word. It's a good word. It's the word of the Lord. It was the parable of Jesus. I was just preaching on that parable. The truth that was stated in there. Hallelujah. There were five foolish and there were five wise. I believe we are on the wise category. Yes, Lord. Amen. We have our lamp. We have the oil. Hallelujah. We have the oil. We are ready. We are ready to trim and be ready. Hallelujah. Lako vei keda e dua na italanoa ni sere ena yakavi ni siga nidai. Kevaka o via mai vinakata mo lako mai na icabocabo ni soro, you can come. The altar is open to each and every one of us. Amen. The Lord is here to listen to our dedication. Hallelujah. To our commitment. Hallelujah. To our prayers today. Come and say a word of prayer to the Lord that you want to be there with Him when He comes. Sa vunautaki, o, sa vunautaki tu ena. E vuravura, o, e vuravura, o, me kila. Nona lesu tale mai na, nona lesu tale mai. Me mai kauti ira, me mai kauti ira era sasa. O vakarau tu, o vakarau tu, o sa voleka nona. Haleluya. Haleluya. Sota kei Jisu. Hallelujah. Au vakila na iserau ni Kalou. Yes, Lord. I feel, yes, Lord. I feel the anointing. Hallelujah. Hallelujah. That is an affirmation. Hallelujah. That he, for sure, without doubt, yes, Lord, the Lord will come. He will come only to come and receive those that are prepared. You have to be prepared today. Jesus. Don't wait until tomorrow. Do not delay. Hallelujah. Hallelujah. Io. Au vosa yani vei iko. Hallelujah. Solia na nomu bula vua na Turaga. Vakadeitaka na nomu veiwekani vata kei na Turaga. Hallelujah. Qai vakatara na vosa ni Kalou. Me tulivaga na nomu bula. Dau lako vakawasoma ki na vale ni Kalou ena veisiga tabu. Vakarorogo mai, hallelujah. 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 O cei kila? Hallelujah. Hallelujah. Ena wale ga qo, hallelujah. Sa tadu mai na tagane vou. Yes, Lord. Hallelujah. But the onus is upon the church. We are the wise people. Jesus. Be wise, be wise, be wise. Take heed, take heed, take heed of the parable. Hallelujah. There are truths that are there. Oh, God is just giving us an opportunity, Jesus, to prepare. Kevaka era tu o ira na wekamu, o kilai ira ena yakavi ni siga nidai. Wasea vei ira na itukutuku vinaka. Yes, Lord. That the Lord is soon to return. He can come any moment. And he will come at the unexpected moment. The parable says he came in the midnight hour when they were asleep and they were drowsy. They were woken up by the shout. All the 10 of them were feeling sleepy and drowsy. But when they trimmed, hallelujah, their lamp, five of them knew there was no oil. The oil is the preparedness. The oil is the holiness living. The oil is the Holy Spirit living inside of us. Yes, Lord. Yes, Father, we want to thank you. We want to thank you. Yes, Lord. We confess. Keimami vakatusa na neimami bula druka. Keimami vakatusa na moce, vakatusa na waiwelewele. Vakatusa na vakasavuliga. Help us to be focused. Our eternity, hallelujah, must be priority. Our eternity, hallelujah, must be the number one thing in our life. We want to be with you. Hallelujah. Father, we thank you for Jesus. We thank you for the blood. We thank you for the, hallelujah, for the sacrifice at Calvary. Kemuni ko ni a vakadravudravutaki kemuni, mo ni rawa kina vei kemuni. Yes, Lord. Solia vei ira na luvemuni na bula yalomatua. Vakananumi ira, Turaga na Yalo Tabu, ena veisiga. Me ra kakua ni ra vakacalai. That they should not be deceived, led astray. exalt you, Jesus, the author and the finisher of our faith. We thank you for today. We thank you for your word. We thank you for your people. Father, those that are listening in, we thank you for their lives, oh God. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nomuni vosa, vinaka vakalevu na ivunau. Vinaka vakalevu ira na vakacacabo ni cabocabo ni soro edaidai. Veivakaukauwataki, ni veilumuti, ni veivakayagataki. Ena sega ni dua na vei keimami na Kalou ena calata na nomuni lesu mai. Io. I know that and I know that and I know. I believe, hallelujah. It is not by accident, oh God, that you have spoken to us regarding the truth of your coming back. We will be with you, Father, in eternity, and we will worship and celebrate with you. Nomuni kina Jiova na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu tiko ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Blessed be the name. Sa suka vei keda na noda lotu, vakalougatataki kemuni sara vakalevu na Turaga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakacacabo. Hallelujah.